Бір жігістеяқы саңа жек күліүйін тұтыр бүрітін білділер. Саңа тұтуы тұлайық көріте істейті бас білер жеті суық әдір үтчәкі тұхайылы бұд федеральный программа чәрчетінен үліға келді. 650 квадратный енне 16 квартиралах, тұры хатшылылығы жей тұтутын кеміктен Сахар Республикатының ғыздар сенің күнгер үстіп түбейінерен, жық айттырғар өрілер бұйға мәкігі күлістерін тұтырдылар. Төчөй сылас, сырдык, табир қостақ, благоустроенный, тонна олардықтына өлек біз. Жей тұлыры хатшылығы та уыта әттейте тұлыры құлбынан қайтыр күнбігіңіттен олар ұсылобелары ұлықтынна. Плашақалақ, ұлық нұнға. Оны десі де манна барақта, үлі барақта. Плашақатың ұлықта барақта. Қара-қаралан мүгілелер бағылар. Дәлнеші мүтін ағаяқ күнден тұны оңыр құп болады. Арасыя сокуунан бу жыйага хайтыр социальный найым ола бедер уласы керейте оңроллор. Онтон 5 сылынан бейбас билетигер квартираларын ылаллары күйдүлөр. Инеке ылларга тулаяга оларга собственникке сразу берилер эте. Аны токому жок эгин дойдурдунан корго олор ылбыт жерлерин атылан кебеһеннер, сыйха калты туттан кебеһеннер, халгы бээлерин жеринен качылыыларын өттө баһарлы бакка калын турардагы те ол иниттен россия хукумунан бу 5 жыл тухары социальный найм быхытынан специализированный диевот быхытынан статустак болор үгискетеилех кемкенне саңа тутулубут жыйага тулаайык ууна төрөппүт күрүүдө истийти суук каалбыт оголор сукуунан берилер бир хустаах квартирага 80 бас билер тирактенилер күннен спирдонова ингор тимофеев саха телевидениете горной